АллахӀ Дала декъал войла хьо, тхан хьоме нус. Дала дукха яхайла хьо тхуна. Хазахетар хин баьлла бӀаьрг ца боьлхуш, хьайна ма-хетта ирсе дахар хуьлийла хьан. Дуьненахь а, эхартахь а. Цу везий сийлахь волчу Дала массо а вочунах ларйойла хьо. Дала хьайн дагахь мел дерг кхочуш хуьлуьйтийла хьан. Хьо езачарна хьан вон ца гуш, церан вон хьуна а ца гуш. Де дийне мел дели ийман чӀагӀлуш, шо шаре мел дели барт-безам чӀагӀлуш, ирс, аьтту, ийман, беркат долуш, барт-безам болуш, хьайна мел везарг хьайца а волуш, дуьненан паргӀато ялсамане хеташ, могуш-маьрша ехийла хьо, оцу везий сийлахь волчу Дала шена хаза хила болу къинхетам бина, массо а хьан къиношна гечдина, безачара хьан дог хьостуш ехийла хьо. Дала ирс, аьтту болуш яхийтийла хьо. Ийман, ислам, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, могушалла, марзо, безам, аьтто, рицкъ, хьайн даго ма-бохху ирсе дахар хуьлийла хьан. АллахӀ Дала декъал войла хьо, тхан хьоме нус.